Kardom, Nilimonjerong Pipit, Piniberta, Arjuponikta. KCS Tekelangjun Havar Amayatum Perangke Amaike Papon. Preni Pfister Cap Arni, Dong Mukagra Sinja, Clamit Hangasai Hem along KCS Tekelangjun Havar Amayatum Perangke Amaike Papon, Tekelangjun Havar Amayatum Perangke Amaike Papon Laki, Kedam Tangni Pai Hinipen Po Arnian. Kepa dopon ingdeng thongkep hawar karbiri sonim so rongaje along kado kawe kacerap kaceto dun lapen alir alon kipi dun lason si aningkan wang ason thak pening lethota man pengkedo karbiang autonomous council ake hai lunsing terong kacerap dun thek apot kachoro pipajerpon lapen man pengkedo ake hai Dr. Tuliram ronghang aphan sitami sai do ajok chetong dun thek thedet lu pusitami lunsing teron aphan nangche toy dun thek apot choro parpik lu lapen aningkan wang ason pening lethota ake hai executive engineer bodon tiso ake hai aihen pen kipaklang pon sodricho amang mun nang kipaklang dun apot choro parpik lo lason si dihin anat nang kacharab dun dopik kado kawe aphanta dihin anat nang kacharab dun thek apot choro parpik lo lapen pening aningkan kado kawe pen san chomkret roxiatum nang chepati dun atum aphanta ing samjen pen nang cepate dun apot choro parpik lo lapen kado kawe do anatoma phanta nang cherap dun thek apot lapen mesen pen kichun pon thek apot tirikam amai lapen hawar amai atum kachoro pipajer pon dok moka pen waisong terang karbianglong news Autonomous Council Chief Executive Member Akhai Sir Tuliram Ronghang Sir alang liphan stame alang libang weder stame dak alang lidak akhai Sir lunsing teron phanang dak nang chetoy pen Sir akhai lunsing teron sedak rada thengnu lam than tekang lo muneng pen abang ke jutang ching hona joni jutang jubar ching hona joni CM Sir bang muneng pen ke dak Junel Committee Pan Lak Ho Pipo Posi Pangdak Tekang Lasi Juntin Pan Lak Ho Pipo Posi Lang Dak Akhai Sa Lunsing Terang Lunsing Teron Ninja Tekang Lo Lang Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen Biswanat Karbi Life a CEO Chandra Singh Rongpi aphan Jaffa ahin pen award ke pajar along nomination ke jogdon aputhak ningkang samse chepaklang pon Athe Chandra Singh Rongpi ke kedam tang sure hini raing korai si aningkan amithang Biswanat Karbi Life along news reader aphan amina akur hijan angjer aron aphan meklangnu kachoklem abang phua phan leko sonsi award kipilo lason meklangnu no langnu aphan award jongsi kipi pulotang te hala kipi atumta lason meklangnu no langnu atum puta mathami me puta KWJF amai phi ahin pen pachini pon lapen Chandra Singh Rongpi aphan ke Biswanat penta nangkiplung sinonda Karbi Anglong nangdo aret lo lasi lason ot langnu abang phua phan jongsi bangso award pilo pulotang te meklangnu no langnu ke jum jelo puta pachini pon Karbi Anglong lason journalist ke claim abang phi mesen do peklang lasi halatum aphanle jongdon te mesenji puta KWJF ahin pen nang pachini dun lapen ke halapu Karbi lamet amai Biswanat longri amai pen nelitum Karbi Anglong news aphan nang kelo aberta ke lapu henlo Chandra Singh Rongpi aphan ke kedam tang suri hini raing koraisi aningkan aot ador ke memedet ajok KLA KCS KSA chelang pet pen kongchun bang arpu pen pasun tuklo lapen ke non award ki PG pu alam arjulong lok pen manghu prong ason si mandet lo lapen ke ningkang samsi chepaklang si pen rem lo News Desk Report Karbi Anglong News Kidam tang tarikin erkep lo 18/10/2021 aningkan Chandra Singh Rongpi pu inut Biswanat Karbi Life along pena Biswanat Karbi hadak mithang arong lo hadak abang so Biswanat Karbi Life CEO mata mithang kami la so ki Karbi Biswanat Karbi Life along ke claim dun pate kachali dun bom inut ata ke komanim sopia phan alang akur hejan alang ameglang nodet ko puthang apot halabang so update manin tarikin erkep 18/10/2021 ahut kisung ke kodet family itu milituma organization along anbang lo atama song long anbang lo tabang so aputhang sira bon tha pusini tum long bang pen hala so hot kadu abe lam la kisu ke kodet abang bang phi po pe atung bang lo la pen hala so hot kar biang long life kudo bilang ni alang li no tare puta alang le phasani tum ki hang pon no alang li stami ke cheng tani to alang chini don no
la sia lang li mek lang no choklem det la so kes ka lang li already do vek lo hala bang so ni ama sini ditum hala da ka kes e pen cheng lok la pen ka pre ham phang song tum do la pen ditum pen dc pan samini tum speed post pen so lo pa le lo la pen hada sp pan samini tum hala so hu da kes pa le lo la pen juntu thebok hera tanna athanna hada post lo bisona hala juntu ke povek area hai aku sada data kes pa le lo fir pilo hala ke podet abang pia family tum pen asin la pula pulo ang bonglom ke disciplinary tum ha report nang pilo just la so pot ke la so kes ke chalu ko pulo tami ang bong alom la so kes ko son ben ko pinya vedet ko ha kam taning ji sai do tami la bang so kes bang ke la ke pok e pot pa vedet di ko ka diji so kes bang continue bon di kasi ke dampa ni ani pentani li ke pubom lo di pu la man di pu lo ba kar biang longong kang media tu mane ke man an ke pu si do ni mane bisonat news ke da kar biang long mang ke mane adulong unang ni kar biang long news bisonat ko nang ji bisonat news da kar biang long man nang ji Iposin ang tum dakar biang long news channel atum ke pe upgrade ri pupan kali pa upgrade nang sta munit lang nang ji jong sila son make lang no lang no sai lang no ke klem munit tum han jong sinang tum chance pi bom pa upgrade bom pulote munit tum ke anu ka prek ta ka klem ni lake klem bom pulake thang hun elu la so posi pinya ni an tame la son pan adi pi pon bom posi la so sai la hai sai lang no or lang no pinya hu ke no ana cham birun edan kasi non Jaffa journalist award alang pan ko nominate kon la bangke ki mun nominate atum si apu play pusin like nang litu ma channel pen ko lang penji jong bondak ji lake athe inut amunit phat award pg pot alang character alang lifestyle alang architect alang pan kopi mala ke nang dia son an ke perfect an si alang pan isi award pi pot un okol lage Jaffa award tot kalilo kapre award sami lang pami nang ji tami non la hai lang lepin ma si kopi ko son pen ne pela pan award puponji bola bang ni cuma somai ti donon de apen karbiang longat tami cepat kerakhi la sebang ke pilih ginang litu ma channel pen apudak lo kasi dopik lang kasi pedu tum lagi lang ponon ang pan kilang silat pulam gali amit hang ka chokle ma ora dur ke chok ti posi nili tim hoi pen ke pinyani anta melang pan bang ke ni tum man pi tu ke kasi munit ke hinonia phang patai pharo ma thanang ji nang liang si inut leadership pan kilong ninga punat chak purote mithang sai ni sen tiklem nei hala sini tum bang ke nang litum pan mane nang tum channel pen mane jong ponen tung duk la mang ke la lo Chandra Singh rong pia phan kya koi ki pita pusi penang ana tum chithan pusi ko ana ho akoy ki pita pote hala ke po ki sung ki dogbe ka bang pi juntu aw so pi phalang cholam de da lo so hala ke ninge thapulo ma ha so family tum ke kilo inchama ninge thap hela media dam set rar phan kar biang long rat pen kar bisonar kar birar phan alang tum kira ka cho hang la pen hala so ani tame penang ana ke thege ding tum ke tong dolo hala tum ke de jong lu man te la Chandra Singh long pi si ko la lang si chok chon man te alang ke chok ti pulote rat alang phan long doji alang la ke chok ti da join ni si non mang hala sur ke a family tum men cheng lo ka do be rat ke to si a hokang sai long nai po hala bang so hud media pen cheng lo dc pen cheng lo adak sp thana sang tami man lu pi kang lo na tang tela bang so case bang nang restart aloma mate ko sonik lo lagi ha so ni pen restart lo alang bel chi ande jel jang le da hala ni tum sini ande tami hala so ni pen restart lo pen alang tum ha tami police tum mate lo en order tum ko pi mar ke men ki la ro na teng melang tum claim bon lo bang ki bang jilang por pilo ke deng pon step ke nang tum hin pen no itu menon ke bang di mate phang ke bang di boke ni tum bu ali ka do ka be phan ni li tum to ko journalist punam kali leaders tu manan ni li tum to mane son mane ot lang no sai lang no tu ma phan bang ke adi people nang ni adi piri pu ni pupe pinang ji system si do nang ji isiang deng sila tu phan pinang ji alang tu maning ke cirui pa me kalo bodi pote hala sa bang ke promote un tame non son ke karbiang long same kapre ka channel media tum ta dupi do olang hal hai tum hanta lang ponang ji lapen alang phan ke karbiang long bodi bisonat appear thi long ase thang su ba bang han jong si award bi concept pulote arat ke mo ke nang tum han koman man so ka me claim tum han ke la ke mi pu hok de tulong Chandra Singh long pi amitha or lang no son thot si hala award ke pi tum ta or lang no pu si la ke ma thana ko ko tang te Chandra Singh rong pi phan ke bisnat karbi lo bisnata long ri penang plung jui lo pusi chithang si ko na ho kalang lo lagi ha so ke adu beda do lo hala so karbi la me tum tame do pen rong ang mura tum tame do pen hala so chairman hala dak pilo panchayat ke adim ke di hadak ke hadak le thi tum tang chitong lo pen hadak thedung leader tum ha so na chitong lo hala dak pen talang tum pulo
la sona bang pupan kini itu ke sebon asila la sona bang pupan ke dapen ke itu me ke babe si alang mi thang mata nang kat nang kat pusi karbiang long lok si dosi piniani ta karbiang long selang ci pabret hal bisonat ke lang ci damai ke dan ko people lo la dakta ko sondo alang yang si mesen pulo te karbiang long ang te yang ni bisonat ang leke do penta alang ci pabret un la sinang pini hal ke chok te ni pen si dokok pen non pini pina ci pa mi pula bang de chắc bố Preni Pfizer Camp Arni Lakhain Koratrok Duarbagori MSC constituency angkangpi Deitor Police Station ke parlo Han Boka Sart Heteron Ingdeng Inkoratrok Lokhi Puja Katalon Asai Kedengpon Labangso Amaro Hempi Tado Teron Pipensi Lokhimi Amaro Jepa Hempi Pon Lapenke Kurusar Amen Robin Hansi Vorha Lawrence Hansi Penke Labangso Maro Komiti Atum Lake Chandra Hanse Romesh Kine Robinson Kine Dilip Hanse Dhoni Teron Soarlo Asong Atum Amen Niharika Ronghangpi Renuka Teronpi Rojina Lektipi Bina Hansi Pipenke Sangmati Munsin Anta Perempon Arnikang Sam Bajib Hora Achitim Apor Ansi Hemki Milur Chethorpon Nangji Pusi Hempipen Than Pachinipon Duarbagori Ben Risaningti Karbianglong News labangso pining an labangso maro dak som lo bupen pining ingdeng ing koira trok kichok ang deng lo nanti na itu labangso hala kiklaim kiceng ben non ang sampai kiklaim cedam do we misen nilitu mesen mi et pensi non ke dan tang ans tam nilitu lapu pacun pon bom la sitang katikuk timang dan nilitu mawe sangte labangso maro kalong kini labangso partu kalong nanak pena citom do labangso pini labangso mondir mate labangso maro long pini ipi lukhimi mama te pira singja labangso apuja mate ketalon karcho ni nanga citong dun lakel nilip Duarbagori la penan parta bali potha la anaka helu mate labangso maro long nang citong dun nilimen Chandra Hanse nili labangso amaro long mei puar pusi klembom